none rero yuno munsi amajambo aza kuba ari aya Alida ariko umunwa zo kwa rwajewe Trezor Mingo. Nitwa Alida, nanjye nifise intahe nari nifuza kubashikiriza kugira ngo abaza kwiyumva bashobora kuba barabaye mu buzima ahubwo nanjye nabayemo cyangwa se baraciye mu byo nanjye naciyemwo cyangwa se bazoca mu byo naciyemwo nabizishobore kubagirira ico ibafashije. Bivuga ko jewe nakuze mu muryango w'iwacu narivukana kuri mama. Mama yari yamvyaye akiri inkumi amvyarira iwabo, hama mu nyuma niho papa batashoboye kubana, mama acaza kuja ku wundi mugabo. Uwo mugabo barabana bavyarana abana bagera kuri 3, hama mu nyuma uwo mugabo bari kumwe aca aritaba Imana. Umugabo akimara kwitaba Imana twarabaye ubuzima butari bumeze neza, nuvuga yuko nubwo ntari mbayeho nanje neza kubw'umugabo bari babanye na mama wa kabiri wiwe yaza arangi umutima kenshi ntiyakunda kumfata nk'umwe mu bana biwe, ntiyakunda kumfata nk'aho umenga nanje ndi umwana mu rugo. Niho mama haheze igihe nace tangura kugendana n'undi mugabo nawe nyene gusa akiri umusore. Mu nyuma haheze igihe nk'umwaka n'amezi hejuru uwo musore atangura kuza araza kurara muhira. Kenshi nkagerageza kubwira mama ati mama bino bintu uri kuragira si vyiza, bino bintu uri kuragira bizotugira kingaruka nk'abana bawe, ariko mama ntiyashobora kubitahura. Akahora ambwira ngo niba ari umugabo nshaka ndazogende kuba iwanje nse ndazogende kumwironderera. Nanumva yuko umenga ivyo mama ari karagira biriko birambabaza cyane. Icambabaza ntabwo byari kuba mu buzima bwiwe ariko arabushira mu vyago, ahubwo nababuza nuko batonya banje bariko bariga ingeso zitari nziza kubw'ibintu mama n'uwo muhungu baza baragira mu nzu. Kenshi barataha bagataha mu ijoro bagashika badukubita, ndetse nagira ngo ndavuze nka mukuru mu muryango bana twavukana. Uwo mugabo akagerageza kunzibagiza ndetse akabiri batangura no kunkubita, mama ntagire ikintu na kimwe abivugako. Umunsi umwe mama yagiye ku kazi, niho uwo musore yagerageza gushaka kunyinjiza mu bintu bitari vyiza ndetse udushije kuba tworenga ibwirizwa. Ndamwankira mugabo muri uko kumwankira kose akaguma antera ubwoba ambwira ati nintavyemera sinzosubira kuba ngaho. Kazima mbona yuko mama mutegeka, kazima mbona yuko ikintu cyose avuze kuri mama kijana, nanje nkumva ndagize ubwoba bw'uko nozova ngaho kuko tandi hantu nari mbona noja kandi nari nkiri no kwishuri. Niho mu nyuma mama yaza kubibona yuko uwo mugabo kenshi azaraza kunyishira ko azaraza kumvugisha kenshi, ndetse mama acafata ingingo yuko anyirukana nkava muhira. Mama niwe nyicarika umunsi umwe arambwira ati genda utekere ibintu byawe umvire ngaha kubera yuko ndabona ko urashaka kunyiba umugabo kandi sinshaka yuko uzonyiba umugabo, genda urondere iwawe wamaze gukura. Nibwo ntari nzi na hamwe noja, sinayinzi ngo ndagenda he, sinayinzi ngo biragenda gute. Niho nabwira mama ati byukuri nyene urafasha ingingo ngende ve ngaha undutisha umugabo mubonanye rimwe, nanje ndi umwana wawe wamvyaye kandi ari je ndi imfura yawe. Nkimara kumubwira uko mama yambwiye ati nta mfura je nigeze ngira kuko we nakuvyaye ntari ndagushaka, sinifuza kuzovyara umwana je ntaraja ku mugabo. Arambwira amajambo menshi ndetse numva ankomerekeje ubugira kabiri, afashe nk'icumu ajomba mu gisebe. Numva ndiko ndavirirana mu mutima, numva ndabuze ico mvuga, kurira bikanka, kugenda biranka, ndamera nk'ugagaye nyene. Ivyiyumviro bimbana vyinshi, ibintu bimbana vyinshi mu mutima. Ndimvira mbese ndaja hehe, ndimvyumvira mbe uyu ni mama mbwiye bino bintu, ndimvira ati pega mama bamuroze ryari, mbega mama nzomuvuriza hehe. Mugabo nkavuga ati nta kundi kubiza kugenda kose ndazi nzobaho. Niho gucafata ingingo ndagenda ntazi iyo ndiko ndaja, ca telefone umugenzi wanje ndamubwira ibimbaye ko. Arambwira ati ntaco curaba uze muhira ndagusabira indaro muhira kugira ngo ushobore kuba ariho wocu burabaye. Ndagenda kuri umugenzi wanje, nkimara kugeraho ntuvuga yuko
ubuzima bwanje nari numva kuri ino si abantu mwese muyiriko ndetse n'ino si ubwayo ndayikoreye byose nkumva bindi ku mutwe. Niho nagenda ndamwiganira uwo mumama yanyakiriye, mama w'uwo mugenzi wanje, ndamusiguriye ivyambaye ko byose. Wewe sanga ahubwo bimubabaje kurushaho kuko nawe yari yaragize ico kibazo cy'uko muri kahise kiwe yari yavutse nawe nyine mu buryo nanje nari navutsemwo, ndetse yavutse mama wiwe atari yabiteguye. Navuga yuko we yaciye amfasha agahinda, amfasha kubabarabarana nanje buri munsi, agahora anyitaho, ndetse yankoreye byinshi ambera umuvyeyi. Mu majambo make Intahe yanje ni ndende, mugabo yaragerageje kumba hafi ambera umuvyeyi, aranyigisha amashuri ndayamara. Navuga yuko muri ico gihe cyose nta munsi numwe wera wirabura mama yigeze agerageza gushaka kumenya uko mbayeho ndetse nuko bimeze. Mama twahura mibarabara mu minsi ya mbere akantuka ngiye cagipfa cyashaka kunyibira umugabo, nka buri kintu na kimwe novuga uko kenshi bya bintuka nkagenda kubibwira wa mu mama ntunze. Aragerageza kuja kumuvugisha akamubwira ati ntabwo nshaka kuzongera kumubona mu maso yanje ugira ngo ni umwana wanje yarashatse kunyibira umugabo. Navuga yuko ubwo buzima nagerageje kububamwo, ndetse uwo mama yantunze, nubwo namubwiye kino Ntahe yanje nza kuyivuga, nza kwitanga kuri radio, mugabo ntiyashatse ko numuvuga izina. Muga hari hose ndamushimiye ku rukundo yanyeretse, ndamushimiye ku bwitange yanyeretse, ndamushimiye ku kuntu yankunze akamba hafi akamfasha buri kimwe cyose mu gihe nari numva yuko ubuzima bwanje bundangiriye ko ubu nanje ndi umuntu mukuru, ndafise ibyo nkora, naramaze amashuri, kandi numva mbayeho neza. Kandi nuko bimeze kose ngerageza gufasha abatonya banje ubuzima bwose baba bariko baragenda baracamwo. Bamwe ndabarihe amashuri kubera ko mama hari ivyo atabitayeho, hari ubwo usanga bimwe nimwe atari bakorera, ariko ngerageza kuba hafi. Nubwo ugize no mwaka nukaye ntazi ikintu uzokora kugira ngo mama yongere kunyakira nk'umwana wiwe. Kandi mu by'ukuri ntabwo je nigeze ngerageza gushaka kumwiba mugabo shimira Imana yuko ivyo byose yabindenganishije nkabicamwo, ubu nkabandi umuntu akomeye. Naye yanjire yajewe Alida abantu munsi muyumvishije, ndetse nabo igiye guhindurira ubuzima, nabo igiye kuzofasha muri kazoza. Mukomeze mugire ibihe vyiza.